Mau tahu headset Bluetooth yang suaranya jedak-jeduk seperti headset yang harganya 600.000? Nih aku rekomendasikan headset yang kualitasnya bagus banget, anti air tapi harganya terjangkau, suara dan bassnya mantap banget, jadi betah dengerin musik lama-lama. Headset yang didesain premium gak sakit kalau dipakai lama. Coba cek dan beli sekarang, kalian dapat harga berapa? Buruan, jangan tunggu harganya balik normal lagi. Sumpah suaranya bagus dan baterainya awet tahan lama, yuk beli dan bisa COD.